cuanto a toallas, champús, etcétera. Nos preguntáis que queréis saber lo que hay en el camarote de tu crucero una vez que embarques en cuanto a toallas, champús, etcétera. Pues normalmente en todos los camarotes suele haber casi de todo: champú, gel, toallas de camarote, toallas de piscina, secador de pelo, suele haber incluso hasta calentador de agua o cafetera. Depende de la experiencia que contrates, depende del camarote, depende de lo que contrates, así tendrás más o menos extras. Por eso siempre asesórate con una agencia antes de contratar tu camarote, porque puede ser que te lleves sorpresas.